Horas madihita, selamat Hari Paskah madihita saluhutna. Hamu dongan sahuria, namarlas ni roha dohita sadarion, ala ni balga ni asi ni roha ni debata dihita. Ai dilehon do anakna nasa sadai, gabe pelean pardengganan, pasaihon dosata, nunga tulus sakap ni debata. Haleluya, nunga hehe Kristusi. Alani lasma rohata, tajakon ma ibana di nguluta, marhite pesta paskaon. Jalata hama uliatehon ma, pambahenan ni debata di tonga-tongata. Ima haheheon nasian akan amate, ai marhitei, gabe parsidohot hita di haluan na pinatu panai. Atong, tapuji ma ibana, marende mahita sian buku ende nomor 56 ayat sada dohot 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tungo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariandona jinadihon ni Jahoba, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni pande bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok maluate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimo namangolu hami, ala ni haheheon mi, dang polabe mabiar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasanga poko di bagasan haporseon na mangulu, pai masahat hami tu lambungmu. Amin. Marende mahita. Oh
tatangi hon mapatik ni debata di minggu ta sadarion. Sian Roma 10 mamuka sian ayat sia dohot 10. Ai malua maho molo diparhotopot panganan mitu Tuhan Yesusi huhut dihapor sayai roham naung dipahehe debata ibana sian akana mate. Ai rohaido porsea asa tuha tigoran pabanganido maka tidakon asa tuha luaon ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Marende mahita. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham say asi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami say sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asin ni roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humopop hita gabe dosa do ibana, naso tumanda dosa di bahen debata, asa gabe hati goran debata hita marhite-hite ibana, hasangapon madi debata na diginjang. Marende mahita. Tatangihon mahata ni debata di minggu ta sadarion, iman natar surat di Markus 10 onom, mamuka sian ayat sada sahat tuwalu. Asadung salpu ari sabati, dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni Jakobus, rab dohot si Salome ma, ragam-ragam nina khusus, laho mamiha ibangkena.
Masih pandohan donasida, ise mamangulang batui di hita, sian baba pitu ni tanomani. Mamero kapakina sida, di ida manam di bulan-bulan bayi, aina berkasitu sudoi. Di bongo tinasida ma tanomani, gabe di ida ma doli-doli sahalak, parulos namar linang-linang, hudul tukan siamun, jadi ma biar situ tu mana sida. Alainina do manduk nasida, unang maha biar, didului hamudo Yesus nasian Nazaret, naung dipersilakon, nunga hehe di bana, dang dison di bana, idahamu mainganan hapiahan naung. Laho mahamuna, pabuah hamu matu aka sisianna dohot tu si Petrus. Joloan nanna dohamu tu Galilea, disima idaun muna ibana, songon naung didok hian tuhamu. Dungi ruar wana sida na polusian tanomani, lau sakadodo dona sida jalatan mali, jaladang adong di Papua bona sida agia tulise, aina tahutan dorohana sida. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatan hidebata, jala nau pepsa. Amin. Marende mahita. Tidakon maha porseau tai, songona hina tidakon nidongan sah porsean disandok pertibion, rap mahita mandok. Au porsea dibata Jehovah, ido ama pergogona suatu dosa, natu mo palangit dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak didebata Jehovah na sesadai, iman itu bohon si Maria, nagabe-gabean sionton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit, di panguma na silatus, na mate tarpaljo di mana dihap na silang, na tua turun dintana, na mulak mengulu dari patoluhon, nama naik ke surgo, lahundul tesiamun di bata Jehovah, amanai pergogo na soha tudusani, disima ibana pamilang sogo tutanoon, manguhumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopani akana badia, dohok dianseni dosa, dohok diatai na mandok, muludak halak na mati, dohok diangoluan na soras sudah. Amin. Warasma dihita salhuna.
Selamat hari Minggu mah di pasahat turiatta. Tuhamu amanami dohot inanami ne baruro marminggu di HGBP PK baru. Tuhan debatama nama dongan hita di parsawarata di minggu sadarion. Tebegima titing nama ragam dohot warhepengon di huriatta. Warta umum nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2024 di basa-basa tuata sadada dandak buru di keluarga Niamata F Silalahi tubuni inata I boru lubabatu nama ringanan di jalan Tegal Sari Perum Tegal Sari residen sektor Rumbai Pesisir. Nah di hari Jumat tanggal 22 Maret 2024 di basa-basa tuata sadada danak bawa di keluarga Niamata Ipan Credo Situmorang tubuni inata Donna Marisa Boru Raja Guguk nama ringanan di jalan Indrapuri sektor Bambu Kuning Tenayan Ipasdo dak danaki suang songoni na torasna ruas nataba mamuka minggu sadarion tanggal 31 Maret 2024 nunga gabe ruas ni huriatta keluarga Niamata Helmi Wilson Pratama Silitonga STMM inatai Romian Boru Togatorop SSI Pidasian GKPI Sion Senantiasa Resort Labu Baru Barat maringanan di jalan Abdul Malik Perum D Hang Tua Bolok D nomor 10 sektor Bambu Kuning Tenayan Raya Patuluhon ruas napidda mamuka minggu sadarion 31 Maret 2024 nunga bidah sian huyat tahun Sarli Boru Simamora Boru Niamata Maradu Maju Simamora inatai Nurasti Boru Sermin maringanan di jalan Hang Tua Gang Perdamaya Tolu nomor 11 sektor Pituangin Sokaterus Pida tu GKPI Jalan Segar Resort Labu Baru Barat nah paupaton namoding nah di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 nunga jumolo marujungolu amata Raihal Sibulun SE tutu umur 55 tahun nah hinabaluhon ni inata Dermawan Boru Gultum maringanan di Jalan Dahlia nomor 46 sektor Padang Bulat Tolu minggu sadari yon di Patupado permingguan masuk pukul 8.00 WIB tuhatama namang ngapuli sudi keluarga nah palimahon periode sasi fungsionaris tabuama di bagas hatang yang tak Ngima pamiliton fungsionaris ni huriatta periode 2024 2020 Dewan Seksi Badan Audit Badan Usaha jala dari Jumat tanggal 12 April 2024 ima pamiliton ni Dewan Dung Sidung Sermon Perhalado Onopon Subangan di jalo huriatta do Subangan lao magati pitu pagar gedung sekolah minggu Padang Bulan sian keluarga MT Samosir inatai Boru Situmorang siap Padang Bulan sada gudangna Rp1 juta keluarga NN sian Padang Bulan Tulu juta rupiah. Parhalado do ruas ni huria pasaton maulate gudang tu sudi
ruas napasahaton subbangani. Napapituhon dana pembelian mobil Huria di hari Minggu tanggal 7 April 2024. Patu-paut tado papung pelian marhite amplop sokongan dana pembelian mobil Huria tap dohok pelia paduahon tujulu. Parhalado ni Huriata makirim di Pandupahyotta tu sokongan dana na dibutuhon godangna 21.611.400 rupiah. Marhite Pandupakihon muna gudang maddok maulate. Suara Koinonia Pakobasion Minggu Sadarion tanggal 31 Maret 2024 pukul 10.00 WIB. Amata Pendeta Resort Victor Singal Hasilalai STHMM Marjamita di HGBP Pembatuan. Seksi lansia di hari Selasa tanggal 2 April 2024 senam osteoporosis masuk pukul 7 di Joloni Gereja, marpahian baju olahraga warna putih. Minggu Sadarion tul Sada Maret 2024 nunga di Batu Pahuriata pertangyangan buah-buah ijuk aiheon di Tuhan Yesus nasugut masuk pukul 5.00 WIB maringanan di gereja. Minggu Paskana Perjulu Minggu Sadarion tul Sada Maret 2024 Pesta Perjulu Parningotan Ari Aiheoni Tuhata Yesus. Pasca Paduahon di hari Senin tanggal 1 April 2024 Pasca Paduahon Parningotan Ari Aiheoni Tuhan Yesus masuk pukul 10.00 WIB manang jam 7 malam. Namar jamita di Parminggoni Ima Amata Sekjen HGBP Padita Dr. Victor Tinambunan MST. Bunga altar Naparadio bunga altar hari Minggu Sadarion tul Sada Maret 2024 sian seksi perempuan. Naparadio bunga altar bulan April 2024 sian sektor Pekanbaru Tonga. Suara Diakonia Seksi Kesehatan Minggu Sadarion tul Sada Maret 2024 dipatu pada kegiatan donor darah maringanan di ruang pertemuan Manang Konsistori Lama dimulai pukul 07.00 WIB saat pukul 12.00 WIB. Ulang tahun tu sudah ruas ni Huriata nama ulang tahun hari atu tubuh dohot ulang tahun perdongas Saripeon Parbogason sian hari 31 Maret 1 tanggal 6 April 2024 parhalado dohot uriah HGBP Pekanbaru Pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata sian Mazmur 33 ayat 22. Saya pasonggo ma asini roham tuhami ale Jehovah. Obar tu pak pangalungut tonon nami diho. Tatangnya aku ma ruas nuriat na marsait na di rumah sakit doho na dijabu songon na tersurat di titingon. Anggiat ma di daun itu hatta parsaiton nasida. Masalah perhepengon doa kaberita na lain tabereng ma di stensilatta. Songonima titing namasa di Minggu Sadarion. Tuhat tama nama masuk-masuk hita sudina horas. Marende mahita puhut papunguhon pelean sadaa dohot sadabe.
Damai di patana sumurung sian salugu naroha. Ima mangaramuti ka hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata untuk raksopina sahat jami taon sadanay baru di tonga-tongani bangsota obartu surat keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 2 tahun 2024 sada perubahan nomenklatur perayaan Paskah muluna salilingon nomenklatur secara nasional ima hari kebangkitan Isa Al-Masih dan ajaran ni Kristeni alai nuaing ngadiru babi obartu keputusan ni Presiden gabe di ma hari raya kebangkitan Yesus Kristus sada pengakuan obartu ajaran ni Kristen jala secara dogma secara teologi ngatak kasih obartu hak Kristenon marhition di bagasalah seniroha pinasaha matuhita selamat Paskah marihita saluhuna natani debata jamita di pesta sadarion di mana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidul 25 mamukamai sian ayat onom sahat rodi ayat sia songonom ma didok disi jadi padirion ni Jehovah sebot mari saluhut bangso sada haruan di duluhon haruan natalmis haruan sian tuak anggur naung liling sian sipanganon na hujal sian aka anggur na galia na pita dungi pasision nama di dulukon hire-hire na hinukupon tu saluhut aka bangso doho pakukupi na hinukupon tu saluhut akka perbiku buduton nama hamatian seliling-liling na apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi jala padaun nama haurahon ni bangsona disadok tanoon ainunga Jehovah madohi jadi dohono ni halak madiari na sesadai ida ma oddo de batata na itahaposi na mangurupi hita di soddo Jehovah na itahaposi marulupuluk mahita jala marlas niroha mida hatuaw nai ido sahakna sada na istimewa do sehalion di pesta Paskah somalna mulak kari pesta songonon saya dipahobar waka jamita turpuk tuaka peristiwa-peristiwa na masa isarani saya dibuat doi sian evangelium naupati Matius manang Markus Lukas manang Yohanes asalam takas kronologi peristiwa hahihiyon ni Yesus alayang ko sa halion diene doi sian turpuk na asing na mangodolhon songod dia do haibaruon hamubaon ni jolma hamubaon ni hadirion ni jolma na songon pakorhon ni hahihion ni Tuhan ta Jesusi taboto do na tongon do marukir jala cemas nang bangso Israel hati hai alan yang ancaman molo di posisi ni Israel di utara Asyur di selatan Babel alai dihapit Indonesia jala diancam mabir Indonesia tahutan alai hadu mabeni nung ngalilin di paingot niya kapanurilang taringot tu si asa unang nasida manadik ko Jakoba ay di patando na madjaga nasida alay nang dia turehon nasida
balik sa mangidogo guru na sida tu jolma. Mangidogo guru na sida tu bangso nasing. Alay gabi terjadi maakapengan sama ni. Sadana ni pangido ni akapanurirang jala Jehovah sa diri mangido tu nasida. Au sa unang ditarik ko nasida Jehovah. Tuk pedi tarik ko nasida Jehovah. Ala ikur di nasida. Adigan mulak mengakui nasa kakurangan. Merpangula kido rohani di bata. Dilihat di bata do kesempatan. Dilihat di bata do akka pertikian. Tu akan aulo mubah. Tu akan aulo berubah. Tu akan aulo mengikuti dalam di bata. Laos kesempatan itu sungguh dia nari ko barhon ni panurirang Yesaya na naik patu paon di bata ima haruan bolon manang pesta perjamuan yang agung, pesta perjamuan yang lengkap dan sempurna. Di bata ado patu pahoni. Iko barhon si Yesaya may sungonima bahenon ni debata molo nunga mulak saluku na jolma manadi kudusana alania ala nunga di patupa debata asesani dosa nang merhiti Tuhan Yesus Kristus di naukehe nang manaluhok kamatian jala mula mangulu manaluhon sorop ni amatian. Macetakas dari ko barhon si Jeremia. Alani do otomatis do kesempatan ni gabe kesempatan nago las ni roha ala maluas ya nakaparukilon maluas ya nakaasupasu manang ansaman ala ni pakorhon ni dosa ni Portibio. Tamo to do sungod dia pakorhon ni dosa. Mula tajaha rum tulu 27 tuk saluhu dona sida merdosa dan dapat pujian ni debata. Semuanya telah jatuh ke dalam dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Ketika kita hidup dan menjalani hari-hari kita oleh karena dosa yang sudah melekat dalam kehidupan kita, pada akhirnya apa yang terjadi? Penderitaan, parukilong, alani dosa itu. Dang bui taro tapi hita kita makan hamuk kuson ala hamuk kusonido pakorhonido sei dak peduli behita nak tuakan atinoppan ni debata. Keputusan ni diskusi ni gereja dunia na baru-baruan ini hanya prediksi. Tapi tidak bisa membayangkan apa yang terjadi di dunia 30 tahun ke depan. Na baru-baruan tabereng do nadong do nga putusian ni tongos perhubas pelayan perempuan tu Siak daerah Siak alai tiba-tiba doro unang mamang unang maperupua baik kamu bawa ma hewa horwa natwari do pe baru di soro bebiet sa keluarga di so. Memang alan itu sendiri. Itu dia inganan ni bebieti. Enggak habis di sasa jolong mai sudi. Aturannya inganan ni bebiet. Bagai ujung ke bebiet. Bamarromat to. Seorang inganan ni sida. Sengoni manangaka portibion dunia sehingga perhatian di gereja-gereja dunia itu dua hal namanya kangkan people on earth manusia do bumi wado persauran di jolmau asa dengan manusia dihargai portibio jadi perhatian tu jolma dohot tu portibio bencana alam terjadi alani kerasukusan alani dosa rusak hubungan di debata, hubungan di jolma tu debata, alani dosa, sehingga hubungan di jolma nang meredup jolma alani dosa. Alai debata sendiri membuat inisiatif lau patu pahon perjamuan neguk di bagasan las nirwa dohot hadameon.
alanya kaperukilon doho penderitani nunga salbu. Dia medidok nasi dihasi holi debata do kamu bau ni rohani bangsoi. Ay marpangulay hido rohani debata dia kana olo manadiko dalan na nasional omoni debata. Si olo rohani debata. Mula di patorang Yesaya nak kiningon taringot tu perjamuan na sangat lengkap, na sangat sempurna. Bahkan di patorang menu-menu yang luar biasa mengikutkan halak Yahudi. Dia mai hidok si panganon natal mis. Naguk miak, akka si panganon na maramiak-miak. Si panganon na hujal, akka na lembut na impuk na tabo. Dibarengi musena na kiningan anggur na tertua. Ay lamba itu anggur la margadi. Mula dong anggur na ratusan juta dang binoto biarkani. Sudion kobaran ni pesta ni ala Jakudi na buai patu patari dahon las ni roha. Idawai binarong mulai pesta di ala Jahudi. Saya dapat dari daun sukacita mulai dokon. No, not joy without wine. Dan ngadok sukacita mulai dang dibarengi minum anggur. Sarupa tu Batak di. Mulai Batak lebih diata Inggris cuma mulai pesta ni Batak. Not joy without saksang hina detong. Ko saksang go belas roha kan itu. Tidak ada sukacita tanpa saksang. Ina molo pesta ni Batak. Anai molo di patorang nak kindak kulani. Dibuat debatando sada keputusan di tengah-tengah ni persaurani hubungan na dengan antar bangsa. Akka bangsa perbigu bangsa mulai do yatan asing goim orang asing stranger. Ya akan aso masuk tu orang halak Israel halak Yahudi alai gabe si sada persaurang manusia akan mana singa-singi ala nunga terjadi hasasan di dosa jala di sima masa sialom na sempurna. Amo kadongan sa prosehaon. Tentu na tumakas musena adok keputusan di bagasan na luar biasa. Alas di sima salpu akka parukilon. Ay de bata sa diri payatson ninna disi. Kire-kire godok ni roha siyan sa luhut bangso. Tujuk-tujung. Molo margodok ni roha jolma. Marukil jolma. Juk-juk di dibayani. Songom martujuk-tujung ibana. Ala yang ada bata sa diri mapayatson yak ketujuk-tujungi. Dia batas sendiri mak menolak kata Indonesia dok menang di hata asli. Allah sendiri mengkoyakkan ini. Mengeribakkan. Luar biasa dia. Menidok dia batas sendiri payacon nasa. Hire-hire kodok niroha. Sian seluruh bangsa. Penderitaan tawoto di parukilonon. Sudah itu menderita. Jadi itu bagian di Zolma. Hanya bagi orang Kristen kita harus tetap optimis, terutama oleh karena kebangkitan Kristus. Sekalipun hidup kita ini diterpa oleh penderitaan, tetapi apabila kita terbuka mengevaluasi, tidak seberapa banyak yang membuat kita kecewa, banyak hal yang membuat kita khawatir, banyak hal yang membuat kita menderita. Tetapi apabila kita membandingkan lebih banyak, justru lebih banyak hal-hal yang membuat kita bersukacita. Ungkudang dope, nangakana masa, nak pertikian, naik kumabek kita merlas ni roha. Kalau di mularok parukilon, salpudui, songon nani dok ni si Yesaya diso. Maka ko bida unot talo halak na optimis dok talak na pesimis. Ya orang Kristen harus optimis karena dia memiliki Yesus yang sudah mati. Dia memiliki Yesus yang sudah menaklukkan kematian. Sehingga dia harus menjadi optimis. Nguluna pe optimis, nguluna na dikoki pagrimon tadi dia di
molo halak na optimis, molo halak na optimis lau memendang bunga pe asing de. Molo halak na optimis biasanya di balik bunga di balik duri ada bunga mawar. Ala yang kona pesimis itor na menonjol duri naido. Di balik bunga mawar ada duri. Inna dia. Artinya neng nonokku, gudang ko alasan orang pesimis selalu membawa alasan, membawa-bawa dan mencari-cari alasan, tetapi orang optimis selalu mencari-cari peluang. Ini bedana. Anggala Kristen kon optimis di, apalagi Batak. Saya murah-murah do patudusun ni Batako nanti. Nang namarukil pena, nang nacelaka pe, anggo Batak ko, saya dong ko hata. 25 adong ko pesongononin na adok salah mertukak-tukang maredede mana na mertukangon hape itoko imana ma pakwon dakpas mangakak mapakwon ala buka si makudak non ala na maredede masuk ma tupamangan na pakwon ibu mau name tu rumah sakit terberita ma ngamar saya cianu emahorah masuk pakku tu pamangan nena ale terus lang ko halak kita madokon tueni mai inna basa daripada toko ki masuk itu ringa deh dia optimis datang saya tueni do dibalik nya kamala petaka pe tueni do inna do nah yang wala mata besebenan apalagi ala Kristen dak kiai pesimis manusia pejuang kita. Lumur binata rokon ala kita memiliki dan yakin bahwa Kristus yang sudah menderita itu telah membuka peluang yang luar biasa dan selalu merindukan supaya kita menjadi orang yang tetap bersuka cita. Saya ada bahasa luar biasa do menurut ala Kristen di dok adong istilah segullah di hatai perani. Istilah segullah ima harta milik kepunyaan Allah yang selalu dipelihara dan dijaga oleh Allah bagaikan orang yang menjaga biji matanya. Inna. Tabo todo mulut terjaga si malolok tao. Tung name meton masuk abek kita haliponan itur sigo do hita paturehonon payatsonon. Songoni do de batatu hita. Ala didokok kita segula. Nah, met mananga dia pe sigok do debata. Lau mangaleo tu hita. Lau peluau kita, lau memelihara hita. Odo pos nirohata. Mengarong akka parukilo narok penderitaan. Songo bangso Israel nak kening. Alay taingot macohot doi. Alay sada catata di dok saya. Pasohoton di jauh bamai. Nasa ilu-ilu pe apusan di debatama siabuhimuna. Mula tarilu-ilu hitak kamangak kena. Alanya kaparukilo, alanya kasait, alanya sitawonon, alanya kegagalan dan sebagainya. Alanya sidok dison, de batasa diri mga pusi. Nasa ilu-ilu siya buhina. Air mata dari wajah kita ini. Hata ni debatado ini na. Jadi ni debatado. Anani nak perlu ita. Memang juk diri tak kecewa. Jadi itu penyakit itikyo. Nanti itu minadong istilah gegana. Gegana, gelisah, galau, dan merana. Ini itu kan. Gimana ya? Penyakit. Gelisah dohita. Na tua-tua gelisah maradop pun mas kaya anak punna. Anak-anak muda gelisah bagaimana masa depannya. Dan semua gelisah. Alani molota lamtangi hita musema bigiak kahatani zolma tabadu kegelisahan. Idangin wai katani zolmo garutokin tabigi macam doon berubah-ubah do zolma. Najulu dak pala najulu dope. Satu ngataw nasalpu dimaki-maki sahalak ko sahalak. Alay dung nuaing nga dipuji-puji. Apa dong? Dangi. Nangarok ke region yon. Nangarok kasihan yon.
Mananga kepala negara daru kasianionin naro. Sonari ngai puji-puji. Odo na toho inna. Ima jolma. Orang nek kerja jadi. Ana yang kau debata sitiero. Nak kaya debata songoni. Sahari didok debata. Apu sakuma ilu-ilu nasa siap buhina sida. Jalapaya sok kuma akka. Turung ima nama kukubi. Nama bayan kodok rohani jolma. Bahkan bahasa Indonesia selinari rok. Tuhan akan merobek. Tak kata hati. Jadi ini debata hati. Hindu. Muliro nak dini mar si pangano di son. Dada hula si pangano ni. Manang menu nai. Alay gabi terjadi madisi. Persaoran na ringgan. Akka bangso na mermusuhian. Akka jol mana sepadau-dauhian. Akka jol mana somasyat tuakian. Alay di padumu di bagasa perjamuan. Ala nunga aha. Nunga sesadu sana sudi. Asa di pailu dia batado. Kaparu kilo pena salpudi. Ai bui duang ko halak na prosea. Siap baga sambar hite paru kilo pe. Bui do dipakai de bataga be peluang nalau mapedinggan. He ado arong nahutad da sahalak songonon. Arong ina na mabelu. Na burjuat do inatong. Marminggu sudah maka kegiatan di gereja. Nanti alai kecewa mahai mana songono. Saya dua anak kon na bawa. Pistar anak kon naon bawa. Ulan ido ngamabelu inataw. On nama dia tong anak kon na si seda-seda masa depan na. Di sedetik kita berakam anak kon naon. Gabi pincang mak. Tangis may natong dangarong be masa depakku. Hera putus asa may mana. Mamalapeta ka biyon na rohani mana. Lapatsi marohani nataw muse. Ay borhat masuri na sa duli-duli bawa dong siyak kutai pas merbuk ma tiki Pulau Batam. Pulau Batam. Nau makarijo tu si teding mahulan anak ngaon di hutai. Alanya ha ngapincang lapatsi marohani na taon ido iba nama dang arong be masa depakku dang laku bi anak kokon api aka pangarato ngamarlawan inna habi ibu tuhamu do alabi pistar anak kon naon nak pepincang ala holani mana nama na tading duli-duli di hutai gabi mana ma ributannya kana buru nasa hutai. Pistar diangkat gabi situa. Pistar gabi diangkat gabi kepala desa. Molorojol masih pangaratuan. Dak kaya perjulu melapor tu gereja. Tu kepala desa tu. Hamuletem ni tu kepala desa beliau. Apa yang gue dok rohana nak kening on nama malapetaka namun. Apa justru itu peluang. Dia menjadi tokoh yang diperhitungkan. Bahkan menjadi tempat untuk mencari dan memintai informasi, memintai nasihat, memintai kebijakan-kebijakan. Bisa tarik mana? Jok do terajumi akapen derita kamauloni. HP Tuhan merencanakan melewat persoalan-persoalan kemanusiaan ini. Tuhan pakai menjadi peluang. Maka tidak perlu kita gabi putus asa nama mulu. Idok nak keningan. Nang anong berkesempatan na. Ay nunga diserang. Walaupun pada akhirnya. Israel Selatan. Yehuda. Ditawan ke Babel. Dan Israel Utara. Ditawan ke Asur. Alay. Jadi ni dia bata tunesida. Mula kamu manadikod dosa muna. Sudi nadika parhon songo pesta nakiningan. Amo kadonga sa prosyaon. Nunga dia si tu Jehovah kita berhite-hite hahi yun itu ata Jesus Kristus si. Marasi rohado de bata nunga ditaluho kamatian
Hamatean na marparbuyo kasesan ni dosa dohot tanguluan ng haluaw di sadok bangso na dong di portibiyon. Hahihir nito at Jesus patudon na talo jala na sumargugobe sorok ni dosa dohot sorok ni hamatean ni. Dosa na manggonggomi na mga lohoti hita na mabay kita jutut umasusa nunga di sesa jala di talukon. Ananing marungulo na baro. Patut madidokko di topik ni minggu sedarion. Marlas ni roha. Mida hatuaunay. Bersuka cita. Melihat keselamatan daripada Allah. Altonga hama sukacita tahun. Nangikot tangyam mada perjulu. Mula betul halak na marlas ni roha. Dada hola marlas ni roha. Nak kiningan. Dapat dipatuduhon merhite akas sikap, tapi orang yang bersuka cita itu selalu menyikapi lewat bukan hanya sekedar pengakuan-pengakuan. Atik pengakuan tabodi. So nama saya turpukon. Adok panidang yudisi mengakui disi nak kiningan dinanidokna odo de batasi utonota. Pengakuan de bagagai. Tetapi pengakuan itu harus dijatakan lewat juga tindakan dan perbuatan. Sebab pengakuan itu bukan hanya sekedar pernyataan atau perkataan dan perasaan. Tetapi pengakuan secara teologis itu adalah harus diwujudkan dan dibuktikan lewat aksi atau perbuatan. Perbuatan dong. Lam rosuma sada. Halak na marlas ni rohana ni igil na ison lam takas mapangukun na tu debata na songo karoruan ni nasanya si roha asini rohanay alay pangukuni na dibagatuon dibagasan sikap na takas lam rosu lam intim lam akrab dohok debata dadah keakraban tangima dihatani debata dijahamahatan ni debata tangian matu debata marhapo satu debata ma songona Mazmur atau Psalm 110 ayat 2 mulata parrohahon umma ayat pas percis di tonga-tongani Bibel Alkitab sian ribuan ayat tupudi ribuan ayat tujulu alai di tonga-tonga hian ima Mazmur manang Psalm 110 ayat 2 didok dison bahasa Indonesia dok lebih baik percaya kepada Tuhan daripada kepada manusia. Bahasa Batak tagonan marhaposan tu Jahuba sian marhaposat tu jolma. Mula suri Alkitab siabonana sada musa sada ayat sada dimula-mulana pada pertama langit dohotanon di ujung paling ujung ayat di ujung pangukapot 20 sada ayat 22 asini rohani Tuhan Yesus Kristus matuakkan abadiyaina alai pas di tonga-tonga ni sudi bibili kotakas di ngotot pai Psalm 110 ayat 2 tagonan marhaposat tu Jahuba sian marhaposat tu jolma lebih baik percaya kepada Tuhan daripada bergantung kepada manusia ini. Molo idon waeng takas haudu kon halak namarlas niroha dipatuduhoni lam rosu tu debata. Jale lam silu tuak kaulau nadingga. Hubas cepat rajin hata silu lubis yanak kata rajin ulah tawarak silu tuak kaulau nadinggan ulau ni Tuhan do no mobi tahun oikumene inklusif sada topik na dihehe di hita hakabipi ima asa proaktif melakukan kebaikan. Jadi di situ kita tidak baik seorang baik pengkot sekarang ini dakya dia lo mau debata perjemida na parwarwahon uga monasing dakyai
Jelas seudok ke. Saya unang marung berjemitai tahu lah membuat roh atau jolma. Gabi taparwa-roh halak sejemitata. Taparwa-roh ugamonasing. Itu bukan tipe orang Kristen, tidak. Kalau orang lain atau agama lain seperti itu biarin aja begitu. Ya. Jangan kita terpengaruh hal-hal seperti itu. Karena memang kita disuruh menjadi hamba Tuhan melakukan kebaikan do. Dan mengalami perbedaan. Saya dulu perbedaan itu. Mengalami kebaikan do. Jami tapi murni mata tabaritahun karena natu hita unak tapar warwa halak. Atik pesa di parwarwa parugamu nasi kita lo bisnis. Di mana dudak tu surgu? Satu nggak bisa tu surgu hita pak. Itu dah. Anak kebaikan nakin tugas. Kenapa? Karena kebaikan itu sekecil apapun kebaikan, tapi itu berkenan kepada Tuhan. Dan kebaikan itu adalah investasi yang kekal, investasi yang tidak pernah merugikan. Rugi kita patu paun dari enggan? Tidak. Maka topik di tahun oikumene inklusif ni HKBP, proaktiflah melakukan kebaikan. Songon naposo, songon ula-ula, songon naung hinokok ni Kristusi. Hataridanna silu tunasa ulau naringkan. Jalan perpudi di bagasan namarlas ni rawa ala penubusion ni Kristus nak kering songon pesta harwa bolon na pinatupan ni debata lamrado ma jaka ulau na pinatupan ni debata marhite-hite natoktong majamoto diri asa unang be diperbudak diperhatuban dosai hita nunga di sesatu hatta dosata nungai baru hita marhite-hite haheon nai Kristus nunga hehe mani baru hita lani nang unang beta ului diperhatuban akka dosa asa saut sakap ni debata nauli sakap paluaun sakap hatuau ni tuganup hita marsada-sada. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema di Tuhan. Di haradio mumakoko pami. Mangaleon las ni roha di saluhut bangso. Ala nunga di sesahodo sanami. Nunga di urasi hohami. Di pelua hohami. Siragam niya kaparukilo pakorhon di dosai. Sai pergugui mame jala luas mahami marlas ni roha. Marhite-hite na toktong. Hubasa mi tu kaulaw na dinggan. Tangya kami tu ho siya tu portibyon. Jala toktong radihami silu. Tuak kapakubasyon ng ulaw na dinggan. Huhut mga radoti. Asa radihami mangotapi. Ngulu nami sianak kaperhatubanon ni dosay tulus masak kapalua katuaw na pinatupami marhite-hite anak mo Jesus Kristus asa tarapon si tuturo hanami tuak ka na luja tuak ka na marukil tuak ka na marsahit tuak ka na so dapok dopiak ka na pinarsita ni rohana tuak ka na matean apuli sa luguk ni atam do nama dokon ni Tuhan ay magabi Tuhan nami raja naradi mga pusi nasa ilu-ilu siya buhi hukut na payatsok kami siya nakka na baru dukok kami paso-paso mahuriya mo Tuhan akka naposom akka parhalado na sa mga lerohana makubasi huriyay akka keluargana akka sita-sita na patulus Tuhan akka ruas ni huriya siyan poso-poso sa terojak ka na matua haol mahami di bagasang kongkoman niya sinirohami asabuhi hami rap sauduran laho makkalo mak katidakok ko huhut maday asiniroha nasiakoy songon nang ginomparhon ni panurirang mi gabi si sada si panganon raphami
di perjamuan di haruan bulun nanaing patu paum pasikok matang yang nabi mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji madi patang jalasian nasa las nirohata tapasahat ma piliata. tatangnya kuma piliata ali di patamanamina di Banua Gicang hodo harroni saluhut silih oleh nadinggan doho nasaulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nilihom ito kami pilihan nami tuho say jalomay gabi uap na hutus di zulum
paso-paso may jala ramoti asa ko parhasya kami pelianun. Patibul ho karajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal putada hami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir kami madok mau niate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di patama nami jala para siroha. Moliate maroha nami jala pujian nami ho. Ala naun di tubuh hoko kami pedua halihon. Sian kudang niasini rohamu. Tupak kerimun nama ngulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si palua. Jala si pangulu anak milih kami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana uluan nami si utonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot tahihiyon nai. Nung atalo si bolis talo hamatian talo banua turu. Dang mabiar be hami mida hamatian dohot sorok na. Ay nung ngamonang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Iba na do manugyo kami siya kamatia tuhahiyon sugut. Alani ubay ko pangido hami. Saya si maroham. Patu gumaha porsyon nami maniuk baritam nauli. Asaw nang ganggo roha nami dinahubulus sami hamatian ni. Sesungguh di marohan nami, dohok rohani dongan nami, asara pehe kami sian parohau naburuhi, asa tarulahu kami parangene baru, saya pasu-pasu mahuriam, dohot perberita nauli, nama maritaon hahehion ni Tuhan nami, asalam tersunggulakan napi dimroha, jalahehe siad dosa nabi, sai papos rohanami, maka persyai, nong mardame, jala mardomu hami tuho ala ni pardenggangan na pinatupan ni anakmu. Saya pasabam jala pamalum marohanami to pamarohananyas dohot tod dinamar si hohot di bagasak kami. Asa tarhajong cokok kami nauk pitor hami ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sesungguh ma akapagrimun na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot kadongan nami naung jumulun ni alakmi. Jala asa tarap rohanami manaon si taonod diha siyang anon saya pudi makana matean nadangol na pogus na somarina akka na mabalu dohot akka na malungun tuban wagijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin da di banwa gijang saya pinurbadia magwarmu saya roma harajaumu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songod di banua gijang. Leo matuhami sadario kanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de patama hamu. Di sodakon Tuhan de patama buhina tuhamu. Jala asima rohana mida hamu. Di dopakot Tuhan de patama buhina tuhamu. Jala di pasaor homadamena tutod di munabi.
Selamat Paskah madihita, horas madihita saluhna.